Wer ist der Mann auf dem Tuch? ass eng Ausstellung, déi den däitsche Malteserorden an d'Liewe geruff huet. A relativ séier ass déi Ausstellung och a verschidde Länner gewise ginn. Am Kader vun Esch 2022 ass dëst och zu Esch ze gesinn, an zwar an der Grenzer Kierch. De Paul Nilles huet eis erkläert, wéi et dozou koum. L'ensemble, même si différent, ass virun 3 Joer an d'Liewe geruff ginn, fir Esch 2022. Vun deene 4 reliéise Communautéiten hei zu Esch sinn d'Judden, d'Protestanten, d'Muslimen an d'Katholiken. Déi Ausstellung Der Mann auf dem Tuch kënnt vun dem Ordre de Malte vun aus Däitschland. Ech selwer hunn déi Ausstellung virun 3 Joer gesinn an ech war der Meenung, dass dat onbedéngt an de Projet vun Esch 22 misst integréiert ginn. Firwat? Well éischtens Der Mann auf dem Tuch, Turiner Grabtuch, Turin ass emol eng Ville jumelée vun der Stad Esch. Zweetens geet et hei ëm d'Fundamenter vum Chrëschtentum an déi Explikatioune sinn net nëmme reliéis, mee si virun allem scientifique, déi ee kann op deene verschiddene Panneauen hei gesinn. An dat ass dat, wat eis, mech interesséiert huet, fir ze kucken, wat d'Wëssenschaft haut kann erausfanne vu fréier. Interessant ze wëssen war och wéi eng aner Projeten een sech am Kader vun Esch 22 net däerf entgoe loossen. Also mir hunn e ganze Koup Concerten, mir hu Konferenzen, och fir Schüler, fir d'Jugend, fir d'Zukunft, fir och d'Zukunft vun Europa mam fréiere Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker. Mir hunn eng Rei Ausstellungen an doranner wëll ech just mol betounen den Artmix, wou sech an der Zwëschzäit 30 Artiste wäerten a geschwënn zesummefannen, fir auszestellen fir Esch 2022, Leit, déi sech nach ni begéint hunn an déi fir d'éischt an hirer Karriär zesummen ausstellen.